Swrangsal horo Milon Miya mungwi khoroksa borokni nogo raid khlai manjakha phekjaknai manwi khwnwino khobwi 5000 hai rang. Patimung Charipara amchaio. Sakni langmani kokno uansugwi raida chayatwi rang ajimani rok hasteo kwbangkukno nukjagwi tongo. Abo hai kheno swrangsal horo Pochim Jela Police Super Kiran Kumar tei BSF ni twidulmung bai khoroksa borokni nogo raid khlai manjakha 62 gram heroin, 900 yaba tablet, 5000 bukcha kotrano khobwi 5000 hai rang. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, huijak koktwmani bisingtwi Police Super Kiran Kumar ni thani kaisa koktwma sokphaimani Milon Miya mungwi khoroksa sikla sal kolokma jora romwi phekjaknai manwi phalwi tongo hwnwi. Koktwma manma logi logino Police Super Kiran Kumar tei BSF team rok bini nogo thangwi raid khlaiwi naitugwi manjakha kwbangma marini phekjaknai manwino khobwi 5000 hai rang. आप लोग का रेड किया है, वो किस विषय में रेड किया और क्या क्या मिला आपको? हमें स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन था कि एक मिलन मियाँ, इसके घर में कुछ नारकोटिक सब्सटेंस पहले से ही बिक्री कर रहा है। तो मैं स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन के ऊपर रेड किया है और इस पे घर में अभी five packets heroin मिला है, total weight of 62 grams और 900 याबा टैबलेट्स मिला है और कुछ खाली कोटा भी मिला है। कितने दिन से ये कारोबार कर रहा है? ये अभी हम लोग total thorough interrogation करेंगे। पूरा चेन निकालना पड़ेगा इसका, कौन सप्लायर है और कहाँ कहाँ, कितना देर से कर रहा था और किन किन को सप्लाई करता है, पूरा इंटरोगेशन में पता चलेगा। इसको पुलिस रिमांड भी हम लेंगे। इसका जो अनुमानित बाजार मूल्य कितना होगा? Market value around 5 lakhs है। इसके पीछे और कोई है क्या, कुछ पता चला? इंटरोगेशन में पता चलेगा इसका। और ये रेड किसने डाला है सर आज? आज हमारा टीम है पूरा, आमतली का पुलिस टीम है और बीएसएफ का भी मदद लिया है। Thank you. Patimungni yagulo koktwma thumnairok bai kok sana thangwi Police Super Kiran Kumar sakha, manjakmani a phekjaknai manwirokni hatio hati dor 5 lakh hai wngnai hwnwi. Paithago a phekjaknai manwi naituk thani Pochim Jela Police Super, Amtoli Thana SDPO Ashish Das Gupta tei OC Ranjit Debnath no khobwi kubun police rokbo tongmani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang.